Ақтөбелік этномәдени бірлестіктерінің өкілдері сайлау мерзімінен бұрын өтсе, қазақстандықтардың бірлігі арта түседі деп санайды. Сондай-ақ елдегі бейбітшілік пен келісім бекемделіп, тұрақтылық пен татулық күшейеді. Бұл құндылықтарды сақтап қалу үшін сайлау өткізіп алғанымыз жөн. Ақтөбе өңірі этномәдени бірлестік өкілдерінің пікірінше, мұндай бастамаға біздің ел тас түйін дайын. Инициативу досрочных выборах Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің сайлауын мерзімінен бұрын өткізу туралы бастаманы біз қолдауымыз керек. Біздің еліміз, біздің отанымыздан асқан қандай арқа сүйер тірек болсын. Сондықтан дәл осындай кезеңде біздің көзқарасымыз бен ойымыз, бірлігіміз бен ынтымағымыз бекем болуы тиіс. Сізбен біздің негізгі мақсатымыз еліміздің бірлігі үшін бар мүмкіндікті пайдаланып, осы мақсатта еңбек етуіміз керек.